បាទសូមគោរពជម្រាបសួរដល់បងប្អូនជនជាតិបាទជួបខ្ញុំបាទយ៉ាតភិរមផ្សាយចេញពីទីក្រុងអេដមន្តុនខេតអាវតាប្រទេសកាណាដាបាទឯកសារចង់សម្ដែងសំណើជាមួយបងប្អូនបាទជាពិសេសកុំឲ្យបងប្អូនភ្លេចមុខបាទថ្ងៃនេះនិយាយពីរឿងអុកញ៉ាបន្តិចបាទនៅប្រទេសកម្ពុជាហ្នឹងខ្ញុំចង់រួមមុខអាអ្នកតែងតាំងអុកញ៉ាអាអ្នកដែលតែងតាំងឡាយស្អីគេហៅលើកពួកទាំងអស់ហ្នឹងបាទคล้ายជាអុកញ៉ាណាអូយើងឃើញថាពាក្យថាអុកញ៉ាពាក្យថាអ្នកធំគឺជាអ្នកដែលជួយអភិវឌ្ឍជាតិជាអ្នកជួយដល់ប្រជាពលរដ្ឋក្រីក្របានគេអាចគេលើកឬក៏តែងតាំងក៏ជាអុកញ៉ាពួកអុកញ៉ាហ្នឹងតាល់តែមានគុណធម៌មានចំណេះវិជ្ជាចុះអាអ្នកតែងតាំងហ្នឹងវាខ្វាក់ភ្នែកទេបងប្អូនយើងមើលនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងសួរថាតើយោអីទៅវោះវែងដើម្បីឲ្យកើតជាអុកញ៉ាចង់ខ្លាយទៅជាអុកញ៉ានឹងទៅធ្វើម៉េចខ្លះណាដូចយើងចង់ខ្លាយទៅជាបណ្ឌិតយើងទៅរៀនមិនចឹងយើងទៅចង់ខ្លាយជាពេទ្យយើងទៅរៀនបាទបានអាចខ្លាយទៅជាពេទ្យបានបាទទៅការឆ្លងកាត់ការសិក្សានឹងយូរអង្វែងចុះអាអុកញ៉ានេះអាអុកញ៉ានេះវាកើតជាអុកញ៉ានឹងយកស្អីទៅវោះបានអាចកើតជាអុកញ៉ាខ្ញុំឆ្ងល់ណាខ្ញុំចង់សួរបងប្អូនណាវាធ្វើម៉េចបានទៅคล้ายជាអុកញ៉ាហើយមុននឹងคล้ายទៅជាអុកញ៉ានឹងតើវាគេសង្កេតទៅលើអាមនុស្សប្រភេទណាបានអាចទៅคล้ายជាអុកញ៉ាបានឥឡូវមកយើងមកមើលអុកញ៉ានៅប្រទេសកម្ពុជាអាអ្នកតែងតាំងនឹងវាខ្វាក់ភ្នែកឬវាអត់មានខួរក្បាលពិចារណាថាតើអ្នកណាខ្លះមានសមត្ថភាពយ៉ាងម៉េចខ្លះបានអាចคล้ายទៅជាអុកញ៉ាព្រោះអុកឈ្មោះអុកញ៉ាវាអុកដុំម្ដងវាជាមនុស្សដែលខ្ពស់ណាលើគេណាបានអាចញ៉ាคล้ายទៅជាអ្នកអុកញ៉ាคล้ายទៅជារដ្ឋមន្ត្រីរដ្ឋអីហ្នឹងយើងថាបើមន្ត្រីឃុំសង្កាត់យើងថាវាគាត់គ្រាន់តែតលរើសពីប្រជាពលរដ្ឋមិនចឹងជាពលរដ្ឋមើលទៅគាត់ជាមនុស្សស្រោត្រង់ជាមនុស្សល្អបានគាត់រើសធ្វើជាមេឃុំចាអុកញ៉ាណាអុកញ៉ានឹងរើសយ៉ាងម៉េចបងអូនដឹងពីប្រាប់ផងខ្ញុំឆ្ងល់ណាពោះសុកគេនេះកុំថាឡើយធ្វើតអុកញ៉ាត្រឹមតែចង្វាយក្រុងអភិបាលក្រុងណាអភិបាលខេត្តចង្វាយខេត្តអីហ្នឹងត្រឹមតែគ្រូបង្រៀនណាត្រឹមតែមេឃុំមេអីហ្នឹងណាគឺគេខ្លាចប្រជាពលរដ្ឋណាមិនបាច់ហើយគ្រាន់អ្នកមានទៀតត្រឹមអ្នកមានលុយគឺគេខ្លាចណាគេខ្លាចអ្នកក្រគេខ្លាចប្រជាពលរដ្ឋហើយគេអត់ហ៊ានទៅឆ្លងមួយអ្នកក្រទេតិចថាអូយើងបាច់តែយើងធម្មតាដូចយើងជាមនុស្សធម្មតាណាមិនបាច់មានទេត្រឹមអាអ្នកក្រីក្រធម្មតាតិចដើរទៅឆ្លោះជាមួយនឹងពួកអ្នកដេកតាមខ្នល់ទៅវាយគេអ្នកដេកតាមខ្នល់អីហ្នឹងគឺយើងជាប់គុកតែបើអាអ្នកដេកតាមខ្នល់ទៅវាយយើងអាហ្នឹងអត់មិនសូវជាចោតខ្លាំងទេណាណាវាគ្រាន់តែជាអាចមានការបន្តិចតួចព្រោះទៅតិចចាប់មិនខ្មិចបើមនុស្សបផ្សាយប្រសាទមនុស្សមិនសូវគ្រប់ហើយយើងទៅមកវាយយើងបលិះគេមិនសូវជាចាប់កំហុសធ្ងន់ទេតែបើយើងមនុស្សជាតវៃមនុស្សឈួតណាអូធ្ងន់ហ្មងបាទទៅឃើញគេដេកតាមផ្លូវអីលីលើលីលើដើរហ្នឹងទៅគេមកវាមករស់រឿងយើងគេមករស់រឿងយើងហើយយើងតវៃគឺធ្ងន់ហ្មងណាអញ្ចឹងបើអុកញ៉ាឥឡូវយើងមើលគិតអុកញ៉ាអុកញ៉ាស្រុកខ្មែរនេះមានអាអុកញ៉ាបោកលុយគេមានអាអុកញ៉ាប្លន់ដីគេមានអាអុកញ៉ាសម្លាប់គេហើយមានមតិជាច្រើនបានលើកឡើងថាតើអុកញ៉ានឹងមានវាសនាទៅជាប់គុកដូច
អ្នកទោះផ្សេងទេឬក៏ជាប់គុកនៅម៉ាស៊ីនត្រជាក់យ៉ាត់ភិរមថាច្បាស់ណាស់ពួកអាអុកញ៉ាទាំងអស់នឹងដែលដែលសន្លប់គេដែលបោកប្រាស់គេនោះវាសនារបស់ពួកវាមិនទៅជាប់គុកដូចអ្នកក្រីក្រធម្មតាទេណាវាទៅដេកម៉ាស៊ីនត្រជាក់ដេកក្នុងសន្តាគារ 3-4 ខែវាចេញមកវិញធំលើដើមអានេះគឺជារបបដេរិឆានសន្តិភាពម៉ែវាអីណាយកកំភ្លើងទៅបាញ់សម្លាប់គេណាសន្តិភាពម៉ែវាស្អីយកទៅភ្លើងទៅបាញ់គេក្នុងនាមខ្លួនឯងជាអុកញ៉ាណោះអ្នកឯងមានលុយទិញកំភ្លើងបានណាយកមកដាក់ហើយយើងសួរថាចុះអ្នកអុកញ៉ាផ្សេងផ្សេងទៀត ក្នុងមកគ្រួសារមកគ្រួសារពួកវាមានកំភ្លើងប្រមាណដើមណាសន្តិភាពម៉ែវាស្អីណាដើរសម្លាប់គេពីណាពីណីដើរបោកប្រាស់គេពេញទឹកពេញដីយើងសួរថាសន្តិភាពស្អីគេណាសួរថាជីវិតអ្នកក្រក៏ដោយជីវិតអ្នកដើររើសសម្រាមក៏ដោយជីវិតអ្នកដើរដេកចិញ្ចើមផ្លូវក៏ដោយ ក៏ជីវិតមួយដូចគ្នាទេណាហេតុអីគ្រាន់តែរឿងតូចតាចមួយហ៊ានដកកំភ្លើងយកទៅសម្លាប់គេណាប្រហូតទៅដល់ពីរនាក់មិនដឹងធម្មតាទេបងប្អូនណាតែបើសិនជាមនុស្សហ្នឹងអ្នកដែលបាញ់គេហ្នឹងជាអ្នកប្រសាយប្រសាទឬក៏ជាអ្នកដែលសាមញ្ញមនុស្សធម្មតាអានឹងយើងថាវាជារឿង សង្គមទូទៅណាវាអាចមនុស្សនឹងសតិមិនល្អអីចឹងទៅវាធ្វើឲ្យចោះអុកញ៉ាអុកញ៉ាដែលមានលុយមានទ្រព្យសម្បត្តិហោហៀណាតាំងពីនាមខ្លួនឯងជាអុកញ៉ាហើយគឺអ្នកដែលតែងតាំងហ្នឹងតើគេទៅយករបស់អាអ្នកតែងតាំងហ្នឹងវាល្មិចមានតែអាអ្នកតែងតាំងហ្នឹងវាឆោតដែរវាចោលមកសៀតដែរបានទៅតាំងតាំងអាឡមនុស្សប្រភេទហ្នឹង ហើយមិនមែនតែមកករណីទេបងប្អូនមិនមែនតែមកករណីទេគឺច្រើនណាស់ឃើញយើងឃើញពួកអុកញ៉ាដើរបោកប្រាស់គេនឹងច្រើនមែនទេណាអាបោកប្រាស់គេក៏សម្បូរអាលួចដីគេក៏សម្បូរណាអាសម្លាប់គេប៉ះណាប៉ះណីនឹងក៏សឹកចេញពីតកូលពួកអាអ្នកអុកញ៉ានឹងភាកច្រើនណាអញ្ចឹងគាត់ណែយើងសំណូមពរទេមុននឹងតែងតាំងពួកអស់នឹងคลายទៅជាអុកញ៉ាក៏ដោយ คลายត្រូវជាមន្ត្រីក៏ដោយសូមមេត្តាតែងតាំងដោយមើលទៅក្រមសីលធម៌មើលចំណេះវិជារបស់អ្នកបានរៀនបានសូត្រជាមនុស្សថ្លៃថ្នូរណាជាមនុស្សថ្លៃថ្នូរអ្នកជួយជាតិជួយវិជាពរដ្ឋអានឹងយើងចាំតែងតាំងជាអុកញ៉ាអុកញ៉ាស្អីតែងតាំងមកដើរតែកាត់បំផ្លាញព្រៃឈើអុកញ៉ាស្អីតែងតាំងមកដើរតែយកដីវិជាពរដ្ឋ អុកញ៉ាស្អីតែងតាំងមកបានតែកាត់ដីកាត់ភ្នំកាត់ជ្រោះទៅលុបបឹងលុបជ្រោះណាសូម្បីតែសមុទ្រទៅលុបយើងមើលមើលហើយអ្នកក្រណាមានសមត្ថភាពទៅលុបបឹងលុបអីហ្នឹងសត្វតពួកអ្នកមានពួកអុកញ៉ាសត្វតអុកញ៉ាណាយើងមើលអានឹងហើយគេហៅរបបអីគេរបបដេរិឆានណារបបដេរិឆានបើសិនជាណា អ្នកដែលបាញ់គេនឹងជាមនុស្សមិនគ្រប់ទឹកឬក៏មនុស្សក្រីក្រប្រស័យប្រសាទអីអានឹងខ្ញុំមិនសូវជាថាខឹងទេណាមិនសូវជាតូចចិត្តខ្លាំងទេដោយសារអីដោយសារថាយើងមនុស្សល្អទៅឆ្លោះជាមួយមនុស្សឈួតតែអានេះអាមនុស្សល្អវាមកបាញ់សម្លាប់គេជាប្រជាពលរដ្ឋសាមញ្ញណា អាអុកញ៉ាមកបាញ់ប្រជាពលរដ្ឋយើងសាកសមទេអ្នកលៀនសូត្រអ្នកចេះដឹងវាសាកសមទេណាវាសាកសមជាឈ្មោះអុកញ៉ាអត់ឥឡូវយើងសួរមើលសាកសមអត់ណាហើយអ្នកឯងតែងតាំងពួកនឹងយកមកធ្វើអីណាគេតែងតាំងអុកញ៉ាដើម្បីយកបកកសាងជាតិពីសម័យដើមយើងឃើញហ្នឹងអុកញ៉ាមួយមួយមិនងាយមានទេណាគឺកម្រណាស់ហើយគេ គេមុននឹងคลายទៅអុកញ៉ានឹងទៅអ្នកនឹងទៅអ្នកនឹងគឺជាមនុស្សល្អអ្នកនឹងគឺជួយជាតិជួយប្រជាពលរដ្ឋ
à nâng bàn kì tăng tăng chì ốc nha nà cho hả ai như say nà mình đai lưu chung mô mình đai khơi chui à bì vọt chết sắp bà chênh chênh thô máu ốc nha xâm lập mà nụ nè anh bà cơn ốc nha mô xâm lập mà nụ rồi chẳng mạch hả dì xu hấp ơ nè anh bà cơn ốc nha mô xâm lập mà nụ chẳng mạch nà nè anh bà cơn mà nụ ประกาศออกญาประกาศไอ้อ้อสนั้นโยมมาพลันใดจิใดเรียโยมมาสำหรับเรียโยมมาบำพลันชีดเลยยืนมือกาปีระบอบฮุนเซนกาปีลุกฮุนเซนฮุนเซนคือกอดเจนมาปีกับมาไผบาลขมายกับหอมนะกอดมันบานเรียนโซดคงโคเตนะกอดจีเขมิง วอดจิตเมงลุยม้อนเราตามภูมิเกี่ยกดคลายเตจีเหมือนนู่เมดักน้อมโคเขาเดรชานอันนั้นยังเมื่อเคยทาเวียเจสสารชีตเราบอกเหมือนนู่ได้เหมือนบานในโซนเจ้าอันเนี่ยเรียนโซนอาโกนเนาะการบิดการสะเพอนะศึกษาเราปฏิอังเลเราอามริก จะดักนอมไม่ก็เดรชานโดยแต่เอาได้อาท่าเอาเต้าลงมันบานเรียนสกราวปฏิเต้นะมันบานศึกษาเชียวเชียคู่กับบาลกอดคือกอดมานแต่โจลปรีนะกอดได้บานแต่กอดฉลองกัดแต่การสำหรับอนุการชึกจับนะกอดเนื้อขนมหรือบอบจมวยหนึ่งเมฆแม่กับหอมก็ทากอดตัวเนื้ออาวะปะทอองปีแม่กับหอมเจ้าฮอนมาไหน ฮ้อนมันแน่เต่าเรียนบ้านตอนหน้าตอนนี้นะเฮ็ดไอ้หมอดักนอบบังเกิดออกงาต่อออยพลันออยสำหรับโดยเอาได้นะยังวิชานะตอนนี้ไอ้จะศึกษาโยไอ้มาวิ่งนะอาจจำได้วิชีได้ไอ้จะศึกษานั่งเต่าเถอะไอ้นะบ่เต่าโดยจะเอาได้ได้ให้คอมเต่ารูปกายโยไอ้เราสอบขมายศึกษาสอบขมายต้องมันอ้อเชี่ยงนะจัง ขยมก่อนแต่สนมโปตีนะมันทาเนี่ยนาได้ขยมมันดังทาเนี่ยนาแต่งตังตีนะแต่งตังปูออกงานเราคงปฏิกรรมชี้ดังเนี่ยนาปนแต่ขยมก่อนเนี่ยดำทามนเนี่ยแต่งตังเนี่ยนาทัวจีออกงาเต้าแต่มันนุ่งนั่งเชี่ยมันดูละอ้อเมียนบ่วัดละอ้อเมียนบ่วัดจุยสลังเรียนะเมียนบ่วัดสลังเนี่ยไกลครอสลังประเทศชี้ จำยืนคลาเลือกจีออกงาเม็ดออกงานะโกจึงเลือกเคลียสัตว์ออกงาบ่มพลางดีนะออกงาติดตัวนะเดลก่อสร้างชีดเดลจุยชีดเมียนนะมันอัดได้ปัญญาติดตัวนะติดตัวปัญญาออกงาเจ้ามาเสียตั้งวิจารณ์นะวิจารณ์ยืนทัวร์จีเนี่ยเมียนนะในไอเมียนปปนากับเมียนเตอร์ ก็ปัตย์ในไอ้กรมตะชิจวนเก้ในไอ้กรมตะเถ้าบาปเก้บ่ในไอ้เหมือนบานช่วยเกเต้กรมอ้อยจะเถ้าบาปเก้นะอันนั้นขยมก่อนนะประดามเต้เนี่ยเดี๋ยวโคลโคดให้ขยมก่อนนะปราบท่าอ้อโลกไอ้เมียนนึงอ่ะเหมือนเมียนเมียนดอยกาโรคซีดอยตรมเต้าเต้สัตย์แต่เนี่ยเมียนดอยอำเภอกับเกงเกงแบบวันปีกับลังเชี่ยมระบอบไปเชี่ยประรดไกลกอเต้นะ เกณฑ์ประวัติอัมพีตรบสมบัติจิตตะปนองเตนะบ่อเนี่ยได้โรคซีตรมเต้าคือมีนเพียติดนะนะอย่าลงก่อนนะปรามปนังเอมีนติดนะติดตัวนะเนี่ยได้โรคซีตรมเต้าเนี่ยได้โรคซีดอยสมอตรองนั่นคือติดตัวนะปนตายพิจารณ์เลยลบนะโดยตะโกนฮนไอ้วันยังเคยเนี่ยนะตะโกนฮนคลายเต้าเชี่ยเนี่ยมีนนะเฮ้ยบองโอนยังมวยจุ่มฮวน กอดจะเปียถนีกีเนี่ยคลาสนะโกนตะเธอขยมเกนสกไทยตีปันแต่กอมโตรเกกับมกอดดังเชียวเลยตีนะเกนเนาะปุ่ยหุ่นแซนเกเมียนเตาเมียนเตานะเกมวยไทยมวยไทยลอยเกรอบรอยเลียนนะเองโกนตะเธอขยมเกตีปันแต่นานใหญ่ปะบานนี่นะ โกนเธอขยมเกนเอาศพไทยเนี่ยคลาหนึ่งกรอจะเปะธนีกีรัวแต่ลอยดอกมันเคยดิปัญหาชื่อเก็บกับมุกบ่าเนื้อเลือดพิภพโลกนี่ฮะ
របបអីក៏ដោយបើគ្មានការផ្លាស់ប្ដូរទេជីវភាពបងប្អូនដាច់ខាតដល់ផ្លាស់ប្ដូរនេះខ្ញុំមានតនីបងប្អូនផ្លាស់ប្ដូរទេបងប្អូននៅក្រមួយជីវិតតកូនតចៅនៅតែក្រតើបើសិនជារបបនឹងគ្មានការផ្លាស់ប្ដូរតែបើរបបផ្លាស់ប្ដូរជំជឿជាថាជីវភាពបងប្អូននឹងមានការផ្លាស់ប្ដូរអានឹងគឺជាជារឿងពិតដែលប្រទេសនៅលើពិភពលោកជាច្រើន ແລະគេធ្លាប់ឆ្លងកាត់មកហើយណាគេធ្លាប់ឆ្លងកាត់មកហើយអញ្ចឹងយើងមើលមើលកាលពីរបបខ្មែរក្រហមយើងឃើញនេះដូរមករបបហ៊ុនសែនវារៀងក្រាន់បន្តិចយើងឃើញវាកាលពីរបបខ្មែរក្រហមថាកាប់សម្លាប់មនុស្សប៉ុន្តែវានៅសល់ជាតិណាសម្លាប់មនុស្សរបបខ្មែរក្រហមហើយសម្លាប់ពឹងគឺមានខ្មែរក្រហមម្នាក់សម្លាប់ទេអាហ្នឹងខ្ញុំក៏មិនជឿដែរមិនជឿថាខ្មែរក្រហមសម្លាប់ទេបាទអ្នកសម្លាប់ ខ្មែរនឹងមិនមែនខ្មែរក្រហមទេណាខ្ញុំជឿជាក់ថាវាមានចិនហើយនឹងយួនជាអ្នកបង្កប់ដើម្បីសម្លាប់ខ្មែរប៉ុន្តែជាក់ស្ដែងរបបខ្មែរក្រហមគឺបន្សល់ទុកនៅទឹកដីធនធានធម្មជាតិក្រោយពីរបបខ្មែរក្រហមដួលរលំតែរបបឥឡូវហ្នឹងរបបឥឡូវយើងឃើញមើលអាលាយទាំងអស់ ទាំងភ្នំទាំងព្រៃឈើទាំងសម្បត្តិធនធានធម្មជាតិប្រពៃណីវប្បធម៌ឥឡូវហ្នឹងគឺរលាយអស់ហើយបាទគឺគ្មានសល់អីទេបាទគឺយើងឃើញថាខ្ទេចខ្ទីប្រជាពលរដ្ឋរាល់ថ្ងៃហ្នឹងគឺចម្ពាក់ធនធានគារវ៉ាន់ករោគមួយថ្ងៃរស់តែមួយថ្ងៃរស់ទាំងវេទនារស់ទាំងឈឺចាប់រស់ទាំងតដណាកសិករដាំអីមិនដែលបានផលទេមិនដែលបានលក់ដូរឲ្យបាន សមរម្យទេយើងឃើញទេធ្វើតលងតលងមួយគីឡូ100តលងម៉ែណាមួយគីឡូ100ហើយទៅធ្វើអីចំណេញណាណាឯងដឹកនាំប្រទេសណាឯងយកខួរក្បាលមកគិតអត់តលងមីមួយគីឡូ100ហើយរស់យ៉ាងម៉េចយើងសួរមើលហេតុអីបាននឹងជាណាឯងមិនយកខួរក្បាលមកគិតថាតើតលងមួយគីឡូ100ឲ្យគាត់រស់យ៉ាងម៉េចណា ดำเอาไว้ก็ขาดดำเอาไว้ก็ขาดให้เอากสิกรก็รู้อย่างไม่นะยังยังกัดพองยังครุ่งเนียมยังดักล้อมให้บ่สั้นเชียโดยประเทศเก้บ่สั้นเชียตะโลมากะโลมาร้อยรอดกิจเจงวิเทียนกาเฮ้ยกิจเจงวิเทียนกาดำไปสร้อยสร้างกสิกรเก้เฮ้ยมูลเหตุใดเก้อดเอากสิกรใส่ทนเต้นะ គេសុកចិត្តរត់ចំណាយលុយដើម្បីទៅជួយកសិករដើម្បីឲ្យឆ្នាំក្រោយគាត់មានលទ្ធភាពធ្វើទៀតអានឹងឯងមេដឹកនាំចាស់ឯងឯងចង់ស្រូវថោកឯងចង់ស្អីថោកមិនដែលឃើញចាញ់គោលនយោបាយទៅជួយពលរដ្ឋផងហ្នឹងណាដឹកនាំប្រទេសចោលមួយសៀតស្អីណាដឹកនាំប្រទេសចោលមួយសៀតស្អីបើដឹកនាំល្ងើល្ងើចឹងក៏ខំប្រឹងម៉េចណាខំប្រឹងម៉េច ឬក៏ចង់ឲ្យប្រទេសកម្ពុជានឹងរលាយទាំងអស់ទាំងទឹកដឹងដីសល់ប៉ុណ្ណឹងឲ្យរលាយសល់បណ្ដោយនោះមិនអីស្រីគេស្រាខ្ញុំចង់រួមមុខតាអីគេអាសំលេងស្អីគេអឺស្អីគេសម្រែកអីរិកសីអីណាសំលេងសារិកាណាចង់រួមមុខទៅដល់បាទឲ្យស្រែកមើល កោះត្រល់ឲ្យស្រែកឲ្យពួកខ្មាំងសត្រូវរត់ចេញពីកោះត្រល់អស់មើលហើយយួននៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាប្រមាណលានអ្នកនោះវាស្រែកឲ្យចេញអស់មើលស្រែកបានតែខ្មែរហ្នឹងណាស្រែកបានតែខ្មែរហ្នឹងស្រែកចាប់គេដាក់កុកអារឿងអីគេមិនរត់គេមិនខ្លាចណាគេនៅសុកសុកស្រែកចាប់គេណាហើយធ្វើប្រក្រតបើចោះអាអ្នកដែលនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាខុសច្បាប់ហ្នឹងមិនក៏ស្រែករត់ណា អ់យនៅអីក្នុងប្រទេសកម្ពុជាបំផ្លាញទឹកបំផ្លាញដីហ្នឹងដល់ខ្ញុំចង់សួរអាស្អីអាសំលេងរាជសីសំដីសារិកាហ្នឹងអាណាគេណាខ្ញុំចង់សួរបងប្អូនណាគេយីហាបានទៅដល់លេងម្ដាយក៏ដាក់ចប់មាត់អីតើអាស្រ័យចឹងណាគេបងប្អូនខ្ញុំញ៉ក់ស្គាល់បងប្អូនស្គាល់ជួយប្រាប់ផងបាទបងរស់នៅប្រទេសកម្ពុជាលើល្បីណាល្បីអាសំលេងរាជសីហ្នឹងអាស្រ័យទៅគេរត់ណា ស្រែកមើលស្រែកអពុកដែលមកបំផ្លាញប្រទេសកម្ពុជានោះរត់អស់មើលស្រែកបានតែអ្នកក្រហ្នឹងស្រែកបានតែនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាទេសាក់មកឈរស្រែកនៅក្រៅប្រទេសហ្នឹងបំបែកស្បែកជើងមកកណ្ដាលមាត់លើកំចោណា
này sa bậc về tất cả sa thiên nã oi oi mình đi tàu tam sợi dây mờ tàu tàu cho luôn tam sợi dây mờ nè bậc về tất cả đó nè màu cao và tê hay sam sợi sợi oi kê ruột nè chả mơ mơ anh ăn ruột cả nè bán tại không ai khi ai nó không bật tê thợ bạc kê tam chập kê khang kinh dây và chôm được không là ông và chôm được kê so bà ta luôn copy vô phần miền bị kê máu đánh kê ở sài kê kê rốt hay tăng là uất thật luôn ai ai na sầm rách đi chơi say na đi chơi say to là bay mòn đằng đi chơi say nó khăng nông bật tê lâu ơi nè đi chơi say nó cào bật tê chiêm mòn đây bà ta lili là lơ khi miền đằng cho ai nè ắt mơ bật tê kê đằng nom bật tê ắt mơ kê nha cô ca cô là vô bay ắt miền đòi sâu cho thao nha tầm lông cho thao ắt miền cô là vô bay cô ắt miền tầm lay nha nè khla châm cô châm chuốc ắt nha khá thôn nha nè khla chụp bẹ cái vòn co nha chọn co sầm lập luôn cả miền nè khla nó gọi rốt cho sọc cho sai ó hay đây cả bờ tây cam chia đây khăm ai đây sầm lập oi khăm ai men oi nè anh vô nha bộ nè nè anh vô côn trâu chở vai cho bao lâu ai vô một nơi tê nè từ đây đi mình từ đây được bao bộ ó để truyền tiền đến tê nè kia từ đây sầm rạp côn khăm ai để đồn ta không to su cho băng bàn sau đây vẫn nâng nè chân ở lâu sau đây vẫn nâng đồn đầu bàn tiền nè đồn đầu không đây luôn ai bàn เวทนีอันนอทอมเป็นเต็มของผมเวทนีเป็นเต็มน่าจึงมือเคยตาเวทนีตัวประเทศเกนเกิดเถื่อบาปอันเออประเทศครุนไอเนื่องกับไม่ดังรอมจอมเสียดังเถื่อบาปยังก็มือไอกรรมไหมฮะเข้ามาให้เยอะเวทนีไอเวทนีอะไรน่าสมานาตบบัดกรรมเวทนีนั่นนะจังบาลเข้มท่ายึงต่างออกนี้ละโมมาไอบอมโอนจุดรุ่งจีดบาต่างออกนี้ยึงมันอาจจะโดนเอาขนมคาเก็บสังกัดเวทนีต่างอ่อนทางเต้ไอคิมเคยบองโอนยืงเดลคอมต่อสู้บาเฟอร์ปฏิกรรมทีมตีเมียนกาดอกเล่งเนี่ยตัวนโยบายคิมเคยปุกอดปจีก้าวต่อสาวเป็นเต้นบองโอนนะคิมเมียนกาก้าวต่อสาวออกปีจัดบาเลยเคยปุกอดคอมปรังต่อสู้ทีมตีเมียนกาดอกเล่งเนี่ยโตนโยบายจังอ้อได้กำปองแต่จวบคมครูนไอ้โรนเอขนงครัวซาครูนไอ้นะโรนเอศกสรวลนะสลังโกนสลังเจ้าครูนไอ้จ้าเกน้องอาเกน้องเมียนไปโดนไงเฮ้เกนจะสลังกรอเมียนกันเอาไอ้บอมโอนเนี่ยกรอก็เกสลังโกนเจ้าเกได้นะเนี่ยกรอได้เฮมนะฮามปปนากันเอาคือนเกสลังโกนสลังนะเมนแต่สลังแต่ไอ้ชีเนี่ยโยรอนเตยสลังแต่ไอ้ปุ่นเนี่ยมีนักบ้านสลังโกนเจ้าที่นะเนี่ยครอก็คือสลังโกนเจ้าแก่โดยแต่คนนี้นั่งนะชีวิตมวยโดยคนนี้ที่นะเมื่อไหร่ไอ้มีนก็แบบโป๊กชีวิตใบบัวเนี่ยนะนะชีวิตมวยในคนนี้แต่สลับเต้าไอ้คนนี้วนไปที่นะคนไหนก็มันจะเข้าวนไปเนี่ยแต่งอพายก็ดับกับไทยอ้อยนะจังดงอ้อยดงไล่มาชีวิตโดยคนนี้ที่อ้อยดงไล่เนี่ยไอ้เมื่อนะจองอ่างแต่ครูนไอเมียนลอยเตียงกับเพลิงบังกีพงพงอ่างอ่ะบังเฮยนะมันอยู่ประมาณเตะขยมแต่เนี่ยบอบโอนนะบอบโอนตามร้านเนาะอ่ะออกงานนี่ฮะจบกกอย่างเชิญมันจบเตี้ยยมเชื่อจะทำมันจบกกนึกโดยเกโดยไอ้นี่บอบโอนจำเมื่อนะวีจบกกนกครองสันทากีเตะอย่างเชิญนะขยมท่าอ๋ออยู่เว้ยมาชั่นนำนะบัดหมกจังเตาบัดมุกปีบันไดสังคมมาชนามปีชนามไอ้ยังยูมพอได้เจนเมาบ่าวเวียนลางสะทมทีนังเตียดนะลางเงียทมเชียงออกงานนังเตียดจะเมื่อบอกโอนจะเมื่อนะบ่าวเวียนเรื่องกับลองจะมาให้เวียนจังนะชีวิตคณีนะคณีชีวิตบอกโอนนะชีวิตตัวใบจิตคณีรู้นู้นหอบหอบหอบบังกระดอกคณีจังรู้ได้นะคือจังเมียนสุดสไลเพียบคือจังยัยจังเจงมาเตะจังบันเจงเนื้อกังวอลระวังล้วนไปเชียบรถดับผมไปเลยเนี่ย
kia tăng trung ăn hiền dây thì dây cái chắp đã cục dây cái thơ tục bột mà đình đôi miền khó ấy bị bọc mày có bà bột khóc kia tầng na khóc kia na nó không phung không bọc luôn anh chanh mà tệ còn bàn nè trong dây tháo xôm rốt đi xa tập lô chung cho thao ca ở miền tầm lại tê ở trong rùa chẳng mách có ọt hiền dây con là cặp bẹc luôn ai sao ọt hiền dây đây nhưng cất mơ mơ con là cặp bẹc luôn ai son dây ọt bàn nè anh si lôi dương nè anh đê si prạ khai dương hạt ai dương thì dây bàn dạ nhìn xua mơ nè anh bạc prạ khai rõ thay nâng ạ cứ đòi xa dương trình trăm dương bong bôn cực kia tiếng nẹ miên tiếng nẹ cro bong bôn thằng ọ hết ai phê để dương miên bánh ha còn ta này dây đồng bây ta cặp bè dương còn dây ạc bàn dương mơ mơ nã. Dương mơ mơ vì mình khóc bị sát đề để chàn ruộng nó nông rồi bọp nó ruộng tê nã. Thả sát đề để chàn vì ọt miên ngọt dây bằng tay phê vì chư vì sát cho dương bê lại chư dương ọt hiền sai thò nâng dương sai ọt bàn thò nâng xua thai dương ruột rồi biếp mách mà nụ dương á nhưng bà bông bà ôn ruột nâu bà khám miên sất ra đây phiếp tế ruột xa mơ nâng sạch đê rà chàn ruột xa mơ ruột chương sạch đê rà chàn thiệt nà đôi thuyện là ruột tiếng ruột chân bố môn bà kết mơ xâm rạp như dây hai để dây nồng niêm dương chia mà chả bà tê thật thiệt Campuchia Crown về tình nì ớt men chia mà chả bà tê còn tay tư sốt thọ tàu bà chôm thua sát sát nà còn bàn kì chặt lại cục cho Campuchia dương nè Campuchia dương dương chia mà chả tê Campuchia Crown Campuchia Crown Campuchia có chia Campuchia Crown có chia mà chả bà tê hết ấy dương dây bàn nè dương xua mơ hết ai ban này ai mình ao dương thì ao nên vậy về đại dương miếng bay hai dương tự thì dây nè nghe đăng tê nè buồn này ai thông này ai miên lôi này ai côn trao này ai si ban cướp quan từng ao nghe ai riêng ban sả la lo lo nè nghe ai riêng sốt ban phong phua này ai riêng là o côn này ai cất mau miên trop sập bạt hồ hìa đòi xa này na nè ai vô khúc bạc cất phong นะนายคลายเตาเจียนิยรมตรีเนี่ยไอ้คลายเตาเจียอุปนิยรมตรีเนี่ยไอ้คลายเตาเจียรัฐมนตรีทั้งอ๋อโดยซาเนี่ยนะนายรู้โดยซานะยังสู้ใช่พิซซ่าทำไมจ้ะให้รู้โดยซาเนี่ยนะรอไงนั่งนะรู้โดยซาไปเชียบรอด บัจเจียบรอดเจียงดับเรียนเนี่ยจันจำปุ่มบนไตรต่างอ้อนครองปฏิกรรมจีเดจำบักประแทยโยได้ทรีโดนตาโยเมาลุใจขณีใจเนี่ยไอโยได้เกโดนตาคือเจดได้ยังต่อขณีได้ยังต่อขณีเหตุไอเหมือนไอลุ่ตะครุนไอใจตะกรมครูซาไอใจตะปูครุนไอบ่มพลางตะปูครุนไอจ่อไปเจียบรอด ได้เชี่ยวมาจ่าปฏิเนี่ยไอ้ได้โยคุกบ้ามาเกิดดินะเนี่ยไอ้โยคุกบ้ามาเกิดออดจังคณีกรอนน่ะจังมารัวเตเนี่ยกรอสมตรมตายมารัวเตเอาไอ้คณีรูปห้องใจเอาคณีรูปห้องเนี่ยไอ้เมียนไม่เมียนเต้าปัญไตก้มมาชี้จวนไปเชี่ยวบรอด ก้มมาจีจวนเนี่ยได้จึงจำอ๋อลูกไอ้ยิ่งจำมองนะเนี่ยไอ้ตั้งปูดเนี่ยไอ้ก็มือมือนะยืงพิจารณาบอกโอนสายริจวงก็ยืงไปเชื่อประวัติขมายจึงจำยืงมือมือนะบ่าวประคายไปยืงมนตรีกรุบลำดับธนะบ่าวประคายไปยืงนะยืงจำเจ้าบ่าวขมิ้นเนี่ยสายเทวสาย สู้ท่าปูออกลูกไอ้บานไอซี่ยังสู้ใช่เนี่ยไอ้บานประคายมาไปหน้านะบ่ไปเชื่อบรอดขมายเธอสายบานบ่ไปเชื่อบรอดขมายเธอจมกามบานนะเนี่ยไอซี่ไอ้เราหนึ่ง
chẳng hỏi tàu bình cha là na xóm ao nhẹ cò rồi phong na còn là sự năng đi trái kia rồi tư na nè ai dư mới có cái than là không mà bật tê nó rồi tạc kia này ai bảo man nè năng tử na ở tê na mình ai nè ai dư rồi mình ai ba đi nó lơ bật tê môi mình ai tử rồi mình ai ba đi chân thứ mấy trái kia rồi phong vì ở bà ba tê rút biếp trái kia rồi ở bà ba tê bà tê kê thơ ban rưỡi ai dư thơ ban na bà tê kê thơ ban dương cả thơ ban được như đây bảo sân chỉ dương miên chẳng tiện cho nãy vô lôi rộp liên à lâu dương mơ mơ còn ta côi muối à kẹ còn là côi muối miên lôi rộp hộp đó pi pon liên đồ lá bọc ồn cho ai vô lôi tông ngọp bì na chở nè hả còn là thơ côi và nâng miên lôi đó pi pon liên đồ lá chở nó không bọn á chở nó yêu không giấy à pi pon liên đồ lá bọc ồn nè dương con ta mà mơ đồ lá dương rùa chẳng ngọp bàn thông nè khla nè kro rùa bàn thì mình score lên lôi mà mơ đồ lá pi pon liên đồ lá cho ai vô lôi tông ngọp bì na xua vía mơ cho hãy có bom bom bao mai anh nó có đâu mua cho nè nè xe nhở nè rọp rồi rọp mơ nè mơ nè pi pon liên mơ nè bay pon liên vô lôi tận á hả hay có mình chạy kia rồi không hả ai không mày mày đã hay không bom mà vô lôi tận á hả xua mơ vô tận đạn nơi cao vật tế ý bà cạch vô nếu không vật tế rồi tại ai hôm bát với đồng thì vô lôi tận đạn cao vật tế hả dự cất mơ mơ nếu không vật tế rồi lôi ruộng co cho nó chăng bát với vô lôi pi pon liên mà nẹ vô tận đạn cao vật tế dự cất với cha nà mơ hay mà nẹ mà nữ rộp mơ nẹ để chị ốc nhà nã đại chiêm rót một tây thông thông chở na như cất mơ mơ hai à đọc biếp chạy rồi kia rồi mà ở kia về tận địa nã ở bà bạ tê khi ông tha ở bà bạ thì bà ổn bà dương chạy chạy kia rồi ở bà bạ đi nè cro có rô sưu nè nè miên có rô sưu đây bà sân chỉ dương chạy kia rồi ta ní ớt cái ta đau mà rô thơ bì á nã cái ta đau mà rô thơ bì á à dơ ngọp ấy ấu ọt ấy là hêm là ham mất còn khoảng nè nhạc sài á ọc ồn bờ sân chỉ cô là vô bay nhỉ vô rầm tây nâng miên cô là vô bay chui nhạc sài á nhạc sài rô làng sruôn hồi nhạc sài nó bà tê cam bà chí á bẹt sập pram phía rồi có nè nhạc sài nhạc dòng ca cô là vô bay nhạc sài dòng ca ọt miên ọt miên cô là vô bay miên kinh chọc thạc ca tàu chui nhạc sài nhạc dòng ca bà tê kê á, có xuống cả dịch cam kê kê miên giúp tớ xa bỏ kì hỏi kê miên ca nè nôm tớ đo cả dịch co kê ôi miên ca đam đo miên bỏ phết này ca đam đo nó cứ kê ọt ôi đam đo đo nì tì kê ôi giúp tớ xa kê ôi rục biếp này ca thua sai thua chấm ca ná, nè, bay kháng ná kê tẩu đam ấy nó bắn na cái tổ thư ấy nè cái grip trong hơi bờ sân chia bánh hà ấy mùi miên tí xá thì chập prao kì miên vô tổ xạ kì rồi thì chập đâu bình chênh kinh chập thạ đi ca tổ chui phía mong nè tổ chui phía mong đọc bây ấy bóp ô bì cha nam ơi bờ sân chia kê mình prao vô tổ xạ thì chui cả sĩ co tế cả sĩ co tổ chụp bẹo ông nói thế chẳng thương mấy à lâu dương thơ sài ô bà ma thả dương thơ sài sắp ta dương chưa chi dương chụp nai đâm tôn xây kê vô mà thơ sắp ta thơ ở bàn phó rừng có sâu tháo hay chân nam cao dương miên này thơ thiệt mình thật xây tiết hay thật xây tiết mình ngô về
ta bay chnam lụa sài nó xong kềm cột phọc nè cần đi không hạt bay chnam á bom ôn lụa sài pram hạt ta xong kìa cột phong chân cái thơm ấy cái tàu miên cần chọc thạ vị ca cái tầm la tầm lay nương mỏng nè rót chuối chanh ông bà ma thả ở lâu chung môi kia cái cầm nát ở chung môi cái tinh tầm lay ông bà ma thả mà tao bay rồi đó là rứ rứ có pi rồi hà sập đó là sma nương mà liên riêng cho mà tao chân bà sân chia chung môi kia nó ngạ cái thả ấy ở hiền tinh đi tình tao bị ạp chân anh ấy mà tao pi rồi hà sập cái hiền trăm tay mà tao pi rồi sàm sập chân rốt kê bạc cả kê bạc thêm ở cực mà tao bị rồi hạ sập anh đang nghe bàn chí này đừng nói lắm ấy hai bị chia bỏ rốt có quạt ọt khát này nó quạt chân anh tình tôi chân làm cơ quạt thừa tiệt anh chắc bà chân làm đi khát chân làm cơ thơm ấy mình chạy tiết hai mình chạy tiết dừng cân tao à ca cho anh ca nắng hãy xưa thật không đặt chân làm cơ xong thì đúng rồi công đê sân khâm ở sọ công đê sân khâm nà ta chân nam nâng chập bẹ hơi chân nam cao thần nia ta chập bẹ tiết chập bẹ lực đi chập bẹ côn đường pì ha hãy ơi con rồi chẳng mạnh ăn nâng mùi tầm lầy cho mà xiết mùi cho tất nhiên tất ơi con thương cực con đi bà tê yuân bà tê Việt Nam bà tê công mà nia tầm ơ thì ria xa kê ạ ô có ba hôn sen hôn mà nè tàu tàu chở đò người ta mới cầm bạc này mới bắt tay kia cũng mình đi phong tôi mơ sai kê tức kê bị chia bỏ rốt kê kê bởi chun bị chia bỏ rốt kê mà ôi mà nâu tôi cảm chí thế xua thả kê cro chừng dương ấy kia cro tê bỏ bọn thì đi xa kê lo chừng rừng à ca đực nôm tùm ninh chanh kê lo chừng dương dương á ôn các bạn trong tổ lụa tùm ninh ôi kê tiết dương xua thác con bao say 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 nè ạc à, nhóm kê tầng bút nè chạy bầm ra kê tầng bút con bao say nè dương xua mới con bao ấy rõ ngay nâng anh xâm bao mấy xâm lê đi cái say say kê hả dương xua mới xâm lên chào mà xiết à xâm lên thơ bạp ria thơ bạp khám ai nâng nè chân có mọi một sài mà có mọi strike strike ban tạc lòng đi nè strike ban tạc lòng đi anh bà mà krau ấy strike cho rốt mà ăn rốt rốt đấy vơi strike ban tạc lòng đi strike ban tạc luôn anh căn cặp lương đi nè mà thả đầy rồi chứ nha ôn nè cầm khấm à bà chân dưng dưng tàu kết tàu chai kia rùa nà bà chìa bà rốt cực tầng o nè srei nè dòng ca bê tình yên na nè ai nơ mà xin thật chê nè ai đếch mình đừng cắt đau không nè ai chong cặp bông plan bê chư mấy nè ai khó lắm ấy bà tê nè ai nghiên mà xin thật chê bà nè ai chong bậc thật chê bà văn na có ban nè ai nơ tật không mà lúc chờ khi nè nơ hát cắt đau nữa thứ ca là ham lo thằng ngay đôi tổ lông ấy vẫn đang đắm mà sờ đuối là tổ lông mì nữa sờ đầu hồi vẫn mà thơ sờ đuối là nè rom ban paul mau dừng cất mơ nữa pru stung bị bay thơ thay tom smau ban smau tổ rom tập ban phái ban paul mau thọc tiệt chẳng ai à mày được nó thọc à mày được nó thọc chênh mò à à say mò chênh mò thọc tầng ngọt mình đây khơi miền tây xa là on kì sau kì đâu thái kì mà tao mà mơn chiêng mà mơn pram ai đâu nè ban bẩn pon ban bẩn pon ban bảy pon kì nó lên mà mơn pram mà mơn bẩn mùi chỉ cái thọc chiêng ai nhà tiệt nè chỉ cái thọc chiêng ai nhà tiệt thằng nam banh kì cả thọc chiêng là ai như thế mày ơi đặc nom mò sam sai tập chín năm còn là thưa lật là tham banh sâu thơ chi nó có thơm cao đấy như là bò dồ ăn trên mai có hòm tiết mai có hòm thơ chi ta khôn anh
Canada ấy thôi chi lộ mà chun tôi cướp vào tay thì tôi cọ phong là anh cho mà xiết uất uất được âu được côn uất được cái thả đào cò thả thả bờ ra như thả và trong à chơi ở bay sai nữa rồi bây giờ sẽ hao hú mà bờ sân chia thua là o tư chui nè cro chui ria tư anh khi từ từ xin trả lấy trong căn này nè to từ cô bay buôn chùm non bờ rồi chùm non tiếc con mẹ anh chưa ba đây và dương thực là o nè và tê chưa luôn và chưa bỏ rót miên prạ khai thay đôi nó sang gặp bố ấy mà khai bỏ môi pon ở la mà khai buôn pon ở la mình ngọt với tế mà bốn nè hay sâu mà tao mà mơn pram ấy chẳng ngọt ấy mà phải chưa bỏ rót xô xô bài chật ngọt ấy sọc mai nó ngọt ấy đồ xì miên tê nhạc sài chi lan tần nơ vào lâu nâng xa lâu mơ xa sâu nó sốc mai mà tôn mà mơn pram xa mơ bầm bầm nơ tam sốc xe chi lan tình nơp tình ọ nó hay mà tôn bầm mùi mà bầm bóan nó bàn khá tao lao bàn mà liên đây chứ tao bàn mà plate chứ tao tao quên mặt nó hay khi nha rô hả mạch bà tê dương xua bà bồn xua nà bà sân chìa miên mê đựng nôm là ọ đựng nôm bà tê á chúng tình yêu bà ôn tạp pram chân nam ấy bà cửa xa bà ôn khai tao chìa nhẹ thu thiê thằng ọ ọ miên bà bà đi có dương nôm chanh màu khôn anh màu ở rộp màu ảm rịch nha dương nôm màu khôn anh nha chi dương phà lật khôn anh nha nam banh dương phà lật khôn anh thao miên tìm xa group con miên plâu miên tìa rìa xa ta pram chân nam thì bà bà ôn đô chi bà phim phim mà nè sài miên ấy bà bà ôn ở lâu xạ thơ sài bàn sâu mà mơn pram pon bát đôi sọc thay mà bà bà ôn côn nó mà mơn pram pon bát nông mà tàu nè à anh nè sâu thao bánh bà tự tình có hốp thay cầm trời em rái à đại khơi nha nè bà lại thao ta bắn nó bắt tính thầy như vậy là chân tiết à hả à lâu bà cả sẽ co còn thơ sâu bàn thầy cam mà co ấy có biết bàn thầy ta nâng đây nè nói sao ấy cả na dương rộ bán dương tâu chùm na ấy nè hay nè lộ đô có rịnh rịnh đây bà sân chỉ cả sẽ co bạn cầm rãi chả rưỡi ấy con mình tình khó ao con mình tình ấy văn ơi con quát nó ai cho bơ nẹ cro ra hàm ấy nẹ lộ miên ấy mình ra hàm đây mình sạch nó nẹ lộ sạch bình tập xa đây nên buổi mai ngặt chơi mà nhầm mơ bị ô được chơi mà ngặt chơi mà ngặt bạn lời nè bóng thì kia thì ông con ơi chân văn thằng à chân ai sao ấy tại sao nẹ cro nẹ thua sạch ọt miên lời ấy rưỡi ấy ta lộ ở nà tiệt bờ nè sài miên bảy sáu trăm phía rồi mà bồn cha nà mới bảy sáu trăm phía rồi nè sơ sài nó chỉ cá chân miên bảy hay chứ bà bảy sáu trăm phía rồi ăn miên lôi từ tây nhá ta lộ ở nà ta lộ ở nà mê đặc nom là o cứ chỉ mê đặc nom đại miên chăn tẹt sài lan phải chia bờ rọt mê đặc nom đại sài lan cả gì có hay cái đất non bờ tê cái mơ bằng bồn cái mơ bờ sân gì không nông bờ tê nâng nghe nhẹ thơ sai pet sập tham phía rồi cái tàu đặt cô vô bay ắt thì phía từ lưới nhẹ sai chầm cá ơi nè nằm bay tiện tiên ơi nhẹ sai chầm cá nâng miên chi và phía thu thía bỏ nó đòi luôn nè ta là bọc cháu viên khoa tê bộ ấy mà em bỏ anh ở tớ anh đang là chuẩn nè anh mình khó nữa đấy chào anh là con anh máu anh ơi con anh là và to anh thường vô làm trái chào anh máu anh ơi là thường vô làm to và to chứ ngàn nè bó mình khó chẳng hơi anh đang hơi bàn kí trong ôi miên rồi bó phải chia thập tay bó phải chia thập tay cứ chỉ ca sầm rách rồi bó phải chia bỏ rọt chẳng mê được nó mùi mũi cứ là bó thời gian khai chia bỏ rọt còn trô
chẳng thương mấy không bằng bánh ná thưa con dụ bài là o đồng bây ai bị chia bỏ rốt mình chi và phép thu thịa chừng chừng mơ vì ọt bà bà tê bà tê kia nó lơ tật cọ ta bà mùi khai cái đau mà đo ban bà mùi tê ban là buôn pram khai đi hát ấy bà tê kia chưa lươn ai nghe thơ bà dừng dây bì sâu thơ khai na của bà này bà sân chỉ dương miên tật cục còn dương miên bà lai tật hãy tật miên bà khoa tê dọc vai phliêng phliêng nụ chân nụ chân phliêng sọc kê mà chân nam phliêng tập bà man mê tê nè phliêng tịch tui ra sọc nghe hay phliêng mà đai khinh màu bì bây chân nam mà đai khinh miên phliêng bạc mê đi sọc dương ấy phliêng nhàng chân ru ru mà phliêng nóng chọc bình bát ấy sốc dương phliêng hay bờ sao dương miên ăn sốc tất dương miên bờ lai miên ấy cục cron tất dương prao khu prang của xa mà nó thì hãy thử sai cho thơ góp nè hay chọt chọt sất ra phía chiếc bà rốt khám ai nóng chơi anh khám ai chơi nè kìa một ngày khám giật trọc chọn đạch chơi ngọp bà nó viên miên chứ bà miên nó mấy á bà thơ sai vì mình chân anh thơ chấm ca mình chân anh ta miên là mấy cao nè tớ miên là mấy bà này ai chong ai miên tớ là rốt tìm xa ai cột nó lụa tớ miên tầm lây tớ hay bom ôn dương gà ta có thư ban phó lấy còn mình chơi tê áo bây giờ con chân lưng cư viên bằng ban à lâu thả ê mày cầm bằng miên đầy miên thi mày cầm đam bà lại đam bà cách vô ấy đam bà cách vô xây bà đam hơi miên tìm xa lụa chua chào chạy cháu là sự đam bà cách vô ấy nè ai cho ngồi kê đâm nè ai tàu rô tiếp xa kê ai cho bà cho mà xiết chẳng ngồi kê đâm mà mấy hào ông mày về tao đâm đâu bạp chẳng bà đói bà bốn vậy ta ai ôi ông mày tao đâm lộ mà lo anh thơ đi vô rộm tao hình rộm mới nè sao ta cho bà chìa bà rột khả mai anh chưa là mình mê tê dân chứ nè đất mâm nhưng tao tùm rong tư bà chìa bà rột nô bà tê na có bà đôi kia đai bà chìa bà rột nô bà chơi dân tiết sốc kê luôn, sốc kê đi bạch thơ cá có kê rùa nhé bạch thơ cá có kê rùa cứ miếng lại thè hộp mà rùa đôi chật nia sốc ấy sao ọt thơ cá ọt ấy ngọp lò đừng rùa hộp khơi những ngọp sập lò này nhé cho bạn đi chân công ai đi ở chiếc bà rốt khởi trò màu phì dương đặc nôm cho mà xiết đặc nôm cho mà xiết lôi chùm nuôi kê mà chân nam mình chạy tịch cái lỗ hốt là cái lên trong chua vậy thà đi ca kê tao ơi cái giờ rốt bỏ tê mui cái chui tao không ai chờ nó chờ nó có nà mình vô con nâng mà chân nam rồi bòn liên rồi là chỗ trong pi bòn liên nè pi bòn liên rồi là xem mà nâng à coi mui còn là lôi nhà nó không vật cào vật tê pi bòn liên chăng à lôi cái chuối tao vì nó kia bồm vô ở hắn năng chứ cất mơ ai con sầm bắt coi cầm bẹt cầm bọc mùi cho ăn nè thông trên coi nâng kia tao vô lôi tao nào nè lôi côn hôn sàn hèn sàn ấy dùng xua tha nông mà nè nó bỏ màn rồi bọn cột đó bọn bộ này nè con là sầm bắt côn coi mùi miên lôi vô tao cao cái tên là pi bọn liền chứ cất mơ nhưng mình thông ăn hai ná lúc nè chẳng vì ở bạn đấy à lôi kê chùm nuôi màu Japan có chùi Amrit có chùi Europe bà man chiêng bà man bà tê nà cổ bà tê chạy kê phong kê chùi phong lụa thôn thiên thong mà chiết phong bà chìa bà rốt nó cỏ là hàm ớt miên chì bà phiếp chẳng thử mạch nó bây chì bà phiếp bà chìa bà rốt thu thiê tao chùi cả sĩ cò nâng ai nhàn phương tham miên ấy chùi cả sĩ cò tê chúi cả sĩ co từng ọc nìa rô si miên ban lụa sâu ban thay thôi chùm ca ban miên tìm xa tư chì bà phía chìa bà rốt cả sĩ co thu thía nẹ lộ đô của thu thí đài nè nẹ lộ đô của thu thí đài chân ca nghĩa bị chặt đầm miên làm lại ơi nè hơi dương mình men trâm tà thơ bà năng tế dương tổ bà cất rôn chạ nè dương tổ thơ rôn chạ bà cất rôn chạ phà lật xâm bắt bất cách vô thấy đất non sai sắp cho nam con à chơi chạy thơm như em chạy thơ con vì tình vì kê đây này nế con đà bị à sẽ lật cây đây bình bật tê non đặt cây chô đè chứ cất mơ
vô tao bấm plan mà đâu bấm plan cái mai mai làm mình cất nè làm mình cất mà nom chồi bình bình tật bình đầy à sạch và cọ còn nom chồi áp chế mà khi thọc tiếp trời mai nhóm đòi chân tung đòi chân tung cái ta trời mà thọc nha rồi kê lên cái nom sạch và cọ từ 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 à bắt tay cái đầu vì to à bắt tay thì chết nom sạch từ chồi là bắt tay cái đầu thọc trời mai bà thà bắt tay cái đầu nom sạch chồi mà bắt tay từ chết à nó cứ thay thọ mà đà đi nó bị chì rừng vì chuyện riêng thọ đá đấy vụ ấy vụ tê thì chia vì ba nung cả năm và lại chăm sát ấy vì mình nghe vậy nó to là thư rôn bật chật chân hơi cà phía ở dân khinh ở ôn xây mới còn họ hòa rừng à lật đâm nó còn mình ban bật ta mình tích à lật ngọt ó nó như thế bà tê chân á bà tê thì chia ai chân á ở bán đi ai chơi dương mẹ ơi sọc dương mà sao cho tất rùa hơi bà chăm miên rôn ấy bật băng chết chân ấy cho pi tần đập khai bình bấp tự vô sạch và cọ mò bị sục thì chuyện thóc tiếp chơi tâm rai đất ngon bọc phơ nha đất ngon bọc phơ thóc tiếp chơi tâm rai chứ cất bơm ơi ngọp à nha không mà cái ngọp ấy bọc ôn không mà cái nào lâu ơi nha bà tê cất áo nôm sạch nôm bà lai cho tao không bà tê thật chị bà tê thật chị nôm bà lai cho nôm bà tê cả đau thọc tiếp trời tầm rai và mê được nôm chân chân bà phơ chân mà ồn dây mong bồn ồn dây mong chọc bà đòi chú rút cô chồng châm mô đây sục mai thật bồn nà lục ơi lục sục ní ha khai tật có màu ấy vẫn còn nhiều miếng đấy na, nó tỏ là chưa đốt khai cái đau, tục, thôi chỉ bơm thôi sập ở cổ xí á, cổ đau gì tật co khai tật co, ở miền gì thế, miền tà ha, cho anh, ngoa bòi, nó châm cô và man liên các ba đây, chỉ bị đây, nó trong năm màu trong ấy, hơi về tàu chi thực nhiên nom cô nom ấy bị sốc thì chuyện tàu chọc và đòi anh ấy mà thà vẫn được nom chân chân anh ngọc ơi nè tự mục bị ruồi nè rong chạy ấy gọi miên kê nè rồi nơi đực nom đà cô đội tình môn chứ nè chờ tàu ơi bạn này chờ tàu à hà nào mày mày tao anh khoa lên bữa bụi anh miên này chứ là nè à nào là hàm ấy là hàm tao bụi anh miên chứ khoa khoái à chân tập bắn anh nè bụi anh cọt màu miền lôi rọp liền á cọt còn là nga hình sơ còn là nông thôn phố nó miền miền lôi rọp liền bà đấy 300 toàn cọt đi nó cọt màu mẹ mẹ nó chào chuột chào luột chào liền nó chảy màu lôi liền mong nó hãy không mấy thiệt à nó ai na tao anh khó là tao bụi anh cọt bao nó à chân ơi à nó ngay chân cực cù lạc vinh mập ôn nó cực cù lạc vinh chẳng còn là miền bản năng thế ở con trơn à, tham gia chụp những ngày cao tiết ok chụp liền bye bye.